Ndicela ukunibulisa bazalwane egameni lenkosi Yesu Kristu, inkosi nomsindisi. Igama lam ndinguYonwaba wakwaJijana. Ikhaya, idolophu yam yiMontfrey. Ezi dolophu xa usiya ngaseMthatha ezizilapha ku-N2, kwabo mhlawumbi bangayaziyo iMontfrey. Ndicela ukungena nje ndibulela publicly kuThixo, even if ke ndiyenza nge-voice note. Ndibulela publicly kodwa kuThixo egameni lenkosi Yesu Kristu ngale platform izwi lenkosi uJesu Kristu awandikhilela yona ngomoya wakhe. Uba ndikhumbula kakuhle early September ukuyibona kwam, ndandizibrawuzela nje randomly kuYouTube and then ndabona ii-shorts eziye zidlale nje mhlawumbi umzuzu or a few seconds zentshumayelo ibhaliwe ke izwi lenkosi uJesu Kristu, and then yaye yadibana yahlangana nespirithi sam kwangoko nje ndisamamele nje inoba umzuzu ndiyimamele ii-shorts zaleyo intshumayelo. Ngoba apha enyakeni, apha ku-2023, especially 2023, bendiloko ndithandaza kuThixo okokuba Thixo ndicela undibonise indawo apho kushunyayelwa khona inyaniso yelizwi lakho. Bendike ndahamba, I think about 2 churches, enye ndafellowshipha kuyo for roughly a year, but ispirithi sam ndandisiva okokuba asikho lapha. Ndicela ukuhlambuluka because ndandisiva okokuba akushunyayelwa nyani apha, akushunyayelwa le nto ithethwa lelizwi likaThixo. Kwakusenziwa ke ngale ndlela ke egcwele ngayo, le ndlela ekwenziwa ngayo yi-majority yeecawe nabantu abathi basindisiwe. So ndaenda pha sendihlala phantsi, ispirithi sam singavumi, ndisitsho futhi okokuba I'm just wasting time. Ayindincedi into yokokuba ndiyohlala nje ecaweni ndiweyiste nje mhlawumbi i-5 hours ndimamele ii-comforting lies, if ndingayibeka ngaloo ndlela. Ndicela ukuyibeka nje ngaloo ndlela. Ile nto ekuthiwa zii-comforting lies ndiye ndiyibize kanjalo mna. Ubuxoki obukubhambathayo but ibe ibubuxoki kodwa buyakukhamfatha obubuxoki, and then you relax. If umoya kaThixo kakafiki, you would relax, ucinge okokuba you are safe, all is well. So ndaye ndacela kuThixo okokuba Thixo ndicela undisuse kwindawo apho kupritshwa ii-comforting lies, apho kupritshwa ii-false hopes. And then ebantwini abanintsi yaye yafani into yokokubana ndisuke ndiyeke kwa ukunantsika ukuhamba ile nto icawe, but ndabe ndiyazi okokuba yintoni lena umoya kaThixo andikhilela yona. Ndabe ndiyazi okokuba yintoni, ndabe ndiyazi okokuba yeyiphi le preaching endiyaziyo okokuba yinyaniso, i-preaching engakhompromayiziyo, i-preaching engakhethi ubuso bamntu, ethetha apho kuthethwa nje khona ilizwi likaThixo.
So ndibulela uThixo kule platform publicly, though ndingathanda okokuba ngenye imini mhlawumbi sawuze sidibane, nam ndidibane nani face to face, yenziwe i-preaching nam ndikhona. Ndisayithandazela ke loo nto kuThixo okokuba uThixo ingaske ayenze. So yathi xa isenzeka, as uba bendisitsho ndivula uYouTube ngaleyo mini, yaye yafika yafitha. Umoya wathi nantsi ke le preaching obowukade uyithandazela, kwafitha yonke into. And then ukusukela ngoko around September ndiyadawunlowuda sendinezinintsi ii-preachings or ii-sermons zale platform izwi lenkosi uJesu Kristu, because yinyaniso kupreachwa izwi likaThixo elinga-compromise, elingekho sugar coated, apho kungafihlwa nto. And kule period nje yezi nyanga kunezinto ezinintsi endizibonileyo ezitshintshileyo le nto ebomini bam sendizilandela, because enye into endiphinda ndiyithande, niyamema umntu okokuba njengoba nipritsha makahambe ayoyijonga nakwiBhayibhile yakhe okokuba iyinyani na. And ewe iyinyani, umoya uyavuma, umoya uyangqina, because naxa uyifunda kwiBhayibhile njengokuba umoya kaThixo ke eye aniphe niyikhile xa nishumayela kwinantsika kuyile nto kwi-preaching yenu, iyangqinelana nomoya kaThixo xa umntu ke e-willing ukuyiakseptha inyaniso kaThixo. Iyiyo yinyaniso nje straight kaThixo le ebhalwe ezwini emntwini ofuna ukuphila ngenyaniso. So ndiyambulela uThixo ngeplatform awayikriyeyithayo okokuba nam ngenye imini ze ndiyifumane. Bendiloko ndiyithandazela as uba bendisitsho, ibifani kakhulu ebantwini. Kukhona into engathi kukhona ukudiskareyijwa kule nto yokokuba ndivele ndisuke ndihlale nje. Ndabe ndisitsho kodwa okokuba hayi, rather ndihlale endlini ndifunde iBhayibhile noba andiyanga ecaweni, because le nto eyenzekayo khona ayiyo le ibhalwe kwiBhayibhile. Ndenza umzekelo, xa kusithiwa sanulandela izinto zehlabathi, ikhona naleyo epha kuJames uchapter 4 uverse 4, if I'm correct, apho ithi do not conform to the patterns of this world. Xa ithetha kanjalo ilizwi likaThixo, and then in the very place ekuthiwa kulandelwa khona ilizwi likaThixo, uyibone okokuba kukhona ubuninzi bokulandela ihlabathi, zii-fashions nee-styles zehlabathi. So ndathi hayi, ndizawuthandaza phaa kuThixo until such time ayiphendule imithandazo yam. So ndizama ukuthi nam uThixo ude wandiphendula through le platform izwi lenkosi uJesu Kristu, iplatform apho kupritsha khona ile nto inyaniso. So ngoku into endiyenzayo, ndiyadawunlowuda ile nto ii-sermons. I listen every day, even though okwangoku ndisathandaza ke kuThixo okokuba ide yenzeke naleyo, ndikwazi okokuba ndingqwamane nayo ne-group xa kuthandazwa. Ndinowuthile ixesha okokuba ngu-7 PM, but ixesha elinintsi ndiye ndiqaphele okokuba kuye kungabikho uhlengahlengiso ke apha ngakwicala lam ngenxa yamatorho ke at times, ubuye leyithi, ubuye sele lidlulile ixesha. Ndizibone futhi nee-calls okokuba ingathi bendike ndatshekhwa, kodwa ke ndiyathandaza okokuba
uThixo uzawuyenza okokuba nam kude kungqwamane ndibe yiphathi ye-prayer group because ndiyayidinga nayo. So ndiyabulela kakhulu uThixo ngegama likaYesu ngale platform eye yafunyanwa nandim. Ndimcela uThixo okokuba aqhubeke eyipha amandla ii-leaders zayo nabo bonke abantu abalandela inyaniso yelizwi likaThixo ethethwa apha kule platform izwi lenkosi uJesu Kristu. Kungalandelwa mntu kodwa kulandelwa ilizwi likaThixo. Ndiyayibulela kakhulu nakwi-leaders njengoba ndisitsho ngokuvumela umoya kaThixo abasebenzisi bathethe inyani without compromising, so that nomntu ofana nam ndinguyonwaba asindiswe xa eyamkela inyaniso kaThixo eyilandela. Ndingathanda ukukhula nam. Ndifunde lukhulu njengoba sendisitsho, ndisaqhubeka ke ndisafunda lukhulu. Ndiyathandaza kuThixo okokuba ingaskide yenzeke apho nabantu ke abakweli cala langapha e-Eastern Cape, ikakhulukazi kweli cala le-former Transkei, apho ningamane nisiza khona. Ngoba nam njengoba ndiyifumana inyaniso ndiye ndiyifowade nam nakwii-family members so that abantu bayifumane inyaniso, then umntu azikhethele. Siyathandaza okokuba sonke ingaske singasindiswa siyive inyaniso. I understand okokuba le preaching enje eyenziwa apha kule platform okanye le andanoba ndizawuthi yi-organization na, izwi lenkosi uJesu Kristu, ayithandwa, ayikho popular. Baba bambalwa abantu abaye bayi-acknowledge okokuba nantsi ke inyaniso, ibe iyinyaniso ekhonjwa kwiBhayibhile, kwilizwi likaThixo straight, but abaninzi it's scriptural anyway, abafuni ukuyamkela, because uThixo uyatsho okokuba masize sinjalo, size nobubi bethu egameni lenkosi uYesu Kristu. Zizawusuka zonke ezo zinto, sizivume izono zethu, zizawuhlanjwa. uThixo asakhe ngokwakhe umoya oyingcwele esilidela enyanisweni kwabo abafunayo ukuyamkela. So ndiyabulela kakhulu uThixo, ndigcwelela uvuyo entliziyweni yam nangoku ndithethayo apho. Ewe, andiqhelanga kuthetha kwii-public platforms, but ndiyavuya ngaphakathi entliziyweni. Yile nto ndithi make ndiyithethe le nto, ndi-acknowledge kuThixo, ndimbulele uThixo okokuba nam ndide ndayifumana le platform ekudala ndiyithandazela okokuba, owu Thixo ndicela undinike indawo apho kuthethwa khona inyaniso yakho, kungakhethwanga buso, kungakhompromayizwa, kuthethwe ilizwi lakho so that ofuna ukulilandela alilandele, ofuna ukukhuliswa lilo akhule. Ndiyabulela kakhulu ngokungazenzisiyo. Ndingathanda nam ukukhula kule group, ndizama ukuthi ke ukuhamba nayo ngamanye amazwi. Ndiyiveze ke nento yokokuba andikakabhabhathizwa, ndandike ndayiveza ngoko ndandingena apha enantsikeni kwiplatform le izwi lenkosi uJesu Kristu. Ndandisacela ke ngoko okokuba ndingenza kanjani. So ndisathandaza kuThixo okokuba ngenye imini nam ndenze ngendlela yakwalizwi, ndifumane ibhaptizim nam egameni lenkosi uYesu Kristu. Ndiyathandaza ke okokuba iza kwenzeka loo nto, mhlawumbi kungathathi naxesha lide okokuba nam ndiyifumane ibhaptizim eyasemanzini.
so that ndihambe ngokwelizwi likaThixo nangeemfundiso zikaThixo esele ndizifundile nam kakhulu umoya oyingcwele ethumele nina. Ndiyabulela kakhulu. UThixo abe nani, uThixo aniphe amandla, anisikelele kwii-leaders, abaphaphaya, abashumayelayo, nabo bonke abakhona apha egruphini, abathandazayo, konke wonke nje umntu okhona apha egruphini. Ingaske ingaspreda kungatshintshwanga ke kodwa inyaniso kaThixo. I'm not saying kujongwe ii-numbers but abantu bafumane inyaniso. Xa ndisithi ingaske ingaspreda, yinyaniso lena, bayamkela abantu ukuze wonke umntu asindiswe, nam ndingashiyekanga. Ndiyabulela ke kakhulu egameni leNkosi uJesu Kristu.